Sayur nyeke nantih, numpluk-numpluk beli sayur, mentoaan meniur. Sayur nyeke nantih, menantun meniur. Sayur nyeke nantih, numpluk-numpluk, iparan meniur. Nggih, sayuran beli laguq ipar, au ipar kakuyuan beli muq kemben, ha, pelit laloq. Uni, ya uni, ya wala singan kah, beng-beng, uni sakit. Ah, mu nyambung laloq raos. Nanu ngotoran nu. Ndeq wajib nih, nggih. Saq ndeq wajib bayar zakat fitrah, makin rincian dan ibarat. Saq ndeq wajib bayar zakat fitrah, Ibu, adalah demen wah tebayahan, berkisar tanggal 15 Ramadan, mati. Demen malam tanggal 15 Ramadan, meninggal dunia. Mau terus maka fitrah saq oneq pesugul leq tanggal sekeq, gugur sami jamaah, ndeq titung kanggon lakuqun malik isiq dengan wah bebe ngeno. Lamum semel. Ah, lamum semel. Ah, anu, mate, nana kawa fitrahan, numu terus, mun nani yak lakon, nah, dua ndeq man wajib bayar fitrah, uni, numu sedekah biasa, mu yak baitan malik. Hukum yak lalo bait malik, niki kalau ditanya hukumnya, boleh, laguq masalah pelungguh mum semel. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ayahanda Al-Mukarram, Bapak Tuan Guru Haji Maskana Muksin, SH, yang sama-sama pelungguh tiang muliakan. Kita doakan beliau mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat, dalam naungan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, beserta seluruh keluarga. Amin ya rabbal alamin. Dane sami, Bapak Ibu, hadirin hadirat, jamaah laki bini, pemuka agama, pemuka masyarakat, ngelingsir, saq polih sempat rauh hadir. Alhamdulillah. Al-Mukarram Tuan Guru Haji Lalu Supardan Kholil, Sarjana Agama niki sampun rauh di tengah-tengah pelungguh tiang. Nggih, banyak Ibu. Ha. Ya Allah. Assalamualaikum. Terus, di. Ibu? Ibu? Wah, wah, jadi baju lebaran. Oh, memang. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang pelungguh sami masih tican sehat wal afiat. Alhamdulillahi rabbil. Salawat teriring salam kehalifan junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga dan sahabat-sahabat beliau, Tentu dengan harapan dan doa tiang pelungguh, mudah-mudahan tican syafaah lemaq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Sami jamaah yang tiang muliakan, hormati, sambung lanjutan pengajian yang disampaikan oleh Ayahanda Al-Mukarram baru di terkait niki sebagai tambahan ilmu. Nggih. Araq anu. Iya. Niki, niki. Niki, niki, niki. Kacor niki. Isi tado. Ayo ndeq botol. Isi. Tahan, ayo, kah. Sebagai tambahan pengeromboq leq dewek terkait masalah zakat fitrah. Niki, Bu. Jari zakat fitrah niki wa tusamma zakatal badan. Teparan aran zakat fitrah niki zakat awak, zakat badan. Kama fil hadis, dijelaskan dalam hadis Nabi, zakatul fitri tuhratun lis-shaimi minar rafasi. Zakatul fitri, zakat fitrah nike. Nggih. Zakat fitrah nike tuhratun lis-shaim. Ie jari nyucian puase. Eleq napi? Minar rafas. Eleq segale kotoran-kotoran saq mut gaweq eleq dalem bulan Ramadan. Kotoran niki nenten kotoran zahir saq nampak. Kotor daki nawak, ket nujaq ndeq ni siq fitrah, nujaq sabun Lifebuoy. Nggih, nggih, sabun Sinzui saq tepersiq nujaqan. Nggih, kotoran daki nawak, kotoran awak. Nggih, nujaq sabun aiq isi. Nggih. Namun kotoran yang disebabkan saq anu minar rafas, segale bentuk kekotoran-kekotoran, segale bentuk kesalahan-kesalahan, dose, nah, anu, ie sebab kotor puase siq sebab dose. Ha, muq jari penyucian, jari yaq bersih puase baruq tuhratul lis-shaim adalah zakat fitrah. Ie jari pembersih, nggih. Nah, saq ndeq wajib, nggih, kesimpulan, saq ndeq wajib bayar zakat fitrah, Ibu, simaq niki, nggih. Saq ndeq wajib nih, nggih. Saq ndeq wajib bayar zakat fitrah, makin rincian dan ibarat. Saq ndeq wajib bayar zakat fitrah, Ibu, adalah orang yang meninggal dunia sebelum terbenamnya matahari leq tanggal 1 Syawal. Dengan saq meninggal sendeqman serep jelo leq tanggal 1 Syawal. Malem hari raye no. Dengan saq meninggal sendeqman malem hari raye. No ndeq wajib. Mangkin penjelasan. Hak kedue, hak ndeq wajib, kanak saq baruq lahir setelah terbenamnya matahari. Kanak saq baruq sugul setelah ngebang magrib tanggal 1, paham? Saq ketelun, saq ndeq wajib, bahwa dengan bayar zakat fitrah adalah orang yang baru masuk Islam, dengan saq baru tame Islam sesudah matahari terbenam. Sesudah tame tanggal 1, dengan tame Islam laguan taq ngebang magrib, no ndeq wajib fitrah. Nah, selain nani siq saq telu baruq, dia mau toaq, dia mau kanak, dia mau bayi, dia baru lahir, dia ndeqman baligh, dia sakit, dia jogak, wajib pesugul zakat fitrah. Sai sugulan dengan saq bernaung di atasnya, dengan saq tanggung jawab dengan baruq adalah suami. Nggih, semamet no, Ibu, nggih, ye wajib Bayarkan zakat fitrah untuk pelungguh sami. Hai nike senine anak nike adalah saq wajib tefitrahan. Saq wajib mitrah adalah semame. Paham? Laguq biase tiang pelungguh meleq daerah niki saq repot ruen hanine. Hei, kecincung-kecincung tuntut lain, nggih. Hanine. Tugas bapak-bapak, tugas saq laki, mangkin anden maraq niki, Bu. Pelungguh kancem lime. Nggih, kancem lime. Nah, mu bapak-bapak ni besile. Boh, demi lah tejap fitrah niki, sebungkus, sebungkus, sebungkus. Nah, ni fitrah kancet selapuq cukup. Paham, bapak-bapak? Nggih, nah, no cukup wah nike. Nendeq suruq bapak-bapak ya lampaq lalo atung fitrah rejaan. Mu berembe rue nak tiang, nah, ni mutang guru maskanah ya tenteng beras jauh fitrah mu berembe rue. Ngene jaq melinggih. Demen wah tejap, Bapak Ibu nggih, tejap lime gresek. Nah, mu ni fitrah kance selapuq base enggan yan base hak laki. Mu pelinggih no hai-hai mesuruq lalo pelampaqan tu. Paham? Nah, nggih. Nah, niki sudah anu nggih. Nah, jadi malam niki hukmuha, hukum zakat fitrah nike wajibatun, wajib bil ijma. Kesepakatan. Maraq baruq base Tuan Guru no, wajib tiang pelungguh besogol zakat. Nah, perkare mangkin saq jari pengajian pelungguh tiang adalah auqatu ikhraji zakatil fitri khamsatun. Nggih. Kewajiban pelungguh tiang hak baruq taoq pesogol zakat fitrah nike waktu, auqatu ikhraji. Taoq pesogol zakat fitrah nike adalah lime taoq, lime waktu tepesogol zakat fitrah. Sebelum nike kembali jok awal. Napi kene zakat fitrah? Zakat awak. Tujuan zakat fitrah baruq adalah nyucian puase. Eleq segale kekotoran-kekotoran, mbe ruen kekotoran puase adalah ghibah, raos dengan. Kotor atau ndeqne? Kotor. Mbe eleqn mulai? Lisan. Nggih. Nah. Sayur nyeke nantih, numpluk-numpluk beli sayur, mentoaqan meniur. Sayur nyeke nantih, menantun meniur. Sayur nyeke nantih, numpluk-numpluk, iparan meniur. Nggih, sayuran beli laguq ipar, au ipar kaku iwan beli muq kemben, ha, pelit laloq. Uni, ya, uni, ya, wala singan kah, beng-beng, uni sakit. Mu nyambung laloq raos. Nah, nu ngotoran, nu. Ndeq asen, tiang pelinggih, kadang-kadang nu telepus anu, keteledoran lisan, nu ne, nu. Mu doang kan anu doang, nggih. Niki kotoran, kotoran puase. Terus napi malik, al-kadzib, dusta. Nah, lekak, berugung, ajak licik, nggih. Nu kotoran nu. Wan namimah. Napi aran, adokan dengan, fitnah dengan, nggih, adu domba. Nggih, wal yaminul ghamus, sumpah palsu. Kedoyan taun terjadi leq dengan berusahe. Ampure niki, nggih. Niki jaq darah, hadir-hadir ngaji ni. Saq ndeq ngaji no, ndeq ngaji bejual. Jaun manok, eleq, niki leq jok manok, mauq sogolen. Barun dateng rurung berang, araq dengan beit. Tunin tempuh siq dengan. Bun, tunin, no, mentelah. Mai bayah manok kenti aji 60 ni. Napi unin jual manok banek berong, aneh semeton. Baruq tebalik telakoq 70, ndeq ngengat-ngengat, unin. Padahal ndeqn wah araq dengan, no, ngotoran puase, no. Baik kejelo kemalem, Bapak Ibu, ndeq kejelo doang. Kejelo kemalem tom gibah, kotoran puase. Kejelo kemalem tom gelut dengan, kotoran puase. Kejelo kemalem tom fitnah dengan, kotoran puase. Kejelo kemalem tom wade dengan, kotoran puase. Kejelo kemalem tom adokan dengan, ye adalah anu kotoran, ye kene lah baruq hadis Nabi nu, "Zakatul fitri tuhratun lis-shaim minar rafas." Rafas doang deparan. Ye jari bersihan puase zakat fitrah. Sampun pesogol zakat, Ibu? Sampun fitrah. Oh, bagus. Nggih. Piran waktu, Bapak Ibu? Waktu nike araq lime. Nggih. Waktu wujubin. Nah, waktu wajib. Lamun wah dateng saniki jaq wajib pelungguh tiang jaq pesugul fitrah. Wajib mitrah. Sai baruq nike? Bi idraki juz'in min Ramadan wa juz'in min Syawal. Nah, dengan saq dait sebagian daripada Ramadan, sebagian daripada Syawal. Irup leq due waktu. Ya, Bu, rumus. Nggih, rumus niki. Saq wajib mitrah adalah irup leq due waktu niki. Nggih, leq sebagian Ramadan, akhir Ramadan baruq dait Syawal. Ha, niki, nggih. Ye wajib no. Ye wajib ya, ya mitrah. Nah, nggih, niki pembahasan baruq kesimpulan. Nah, sami jamaah yang kami muliakan, hormati, fal wujubu nasya'a. Nggih. Wajib pelungguh tiang nasya'a, timbul. Ha, nggih, wajib bagi yang timbul minas saumi wal fitri minhu. Nggih. Eleq dengan saq wajib mengeluarkan zakat fitrah dari napi aran eleq dengan saq selesai dari dua waktu tersebut. Puase dait Syawal. Nah, maraq baruq nike. Nah, lamun dengan baruq meninggal dunia sebelum, napi aran, lamun mati dengan baruq meninggal dunia sebelum terbenamnya matahari, sebelum, napi aran niki, serep jelo, sebelum ngebang magrib, Syawal nike mangkin niki lemaq arut Lebaran, misalkan. Nah, mo sendeqman ngebang magrib, ie ten meninggal dunia hari raya nike, maka dengan no kan ndeq wajib zakat. Nggih. Nah, nike waktu wajib pen baruq. Nggih, waktu wajib. Fala tajibu ala ma yahdutsu ba'dal ghurub. Nggih. Fala tajibu, maka tidak wajib. Nggih, hai ndeq wajib ala ma yahdutsu, kepada sesuatu yang baru terjadi, sesuatu yang baru ada, ba'dal ghurub, sesudah serep jelo. Nah, nggih. Nah, sesuatu yang baru jadi, baru terjadi, nggih. Boleh saja itu min nikahin. Ndeq nape masalah dengan lahir maupun dengan mati. Nah, misal min nikahin, merariqin. Nggih, merariqin. Piran taun merariq, piran taun tekawin, inggas bebuke. Nggih, inggas. Maka dengan mame baruq nden wajib pesogolan seninen fitrah. Kemben, sengaqan saq jari istri, jari senine, wan taq liwat leq Ramadan, wah tame serep jelo. Paham? Ha, ndeq wajib mame nu pesogolan seninen fitrah. Nggih, nike sengaqan saq kembe, sengaqan saq jari istri baruq adalah setelah napi aran niki serep jelo atau wan taq ba'dal ghurub. Sesudah itu. Nggih. Wal islamin, Islam. Dengan nike tame Islam baruq, setelah terbenamnya matahari, maka nden wajib mitrah. Laguq lamun tame Islam sendeqman bebuke, ye taun tame Islam sebelum berbuka puasa, nyeket buka bareng niki, mu araq dengan ya mu araq tame Islam sendeqman ngebang magrib, maka wajib fitrah. Nggih? Nah, wajib. Nah, saq ndeq wajib baruq adalah kanak lahir setelah terbenam matahari. Nah, lahir kanak, nggih, setelah ngebang magrib, maka nden wajib, lamun lahir karing 5 menit yaq ngebang magrib, lahir kanak niki wajib fitrah. Kemben, sengaq mun dait Ramadan, dait mun dait Syawal. Paham? Paham, Ibu? Nah, mun araq nganak, nggih, nyeket anti bebuke ni. Moe ae onin mun terus wajib dengan toaq anu pesugulan fitrah. Ndeqman serep jelo. Oh, laguq beremben mangkin jam 6 lin ngenjen. Ibu, berembe entan ngenjan laeq nyekem sang anak? Nggih, ayo wah nggih. Sakit tadi, Ibu? Oh, sakit tan bahasane lagu ya. Nggih. Ngenjan niki tang. Mau baru sogol ulun doang. Nggih, ulun sogol bejulu. Ndeq wah pedasan nanti ya, nggih. Nggih, ndeq wah bani tame jok ke ruangan atau nganak kenu. Nggih, ndeq tao mbe bejulu sogol, Ibu? Otak kan, nggih. Nani sogol baru nentah belung kan. Mulai eleq jam 6. Berarti kan ndeqman ngebang, Maq? Eleq jam 6 eleq ngenjan niki mu baru nentah belung doang. Sogol. Nggih, belung doang niki. Deme lah sogol nentah belung. Keranjan, enjan no, ni anu misal bidan no. Terus, terus, ni anu. Nggih, tukang nganaken no, nggih. Nah, ndeqman sempurne sogol, muq ngebang magrib, maka kanak haq baruq ndeqman wajib fitrah. Kenapa? Karena ndeqn sempurne sogol, masih setenge awak leq dalem tian. Nah, sekalipun baru eleq sebelum magrib. Dateng ngebang magrib tanggal 1 Syawal. Paham? Nah, nggih. Nah, nike. Jari, terus napi malik dengan saq baruq sami jamaah nike wal Islam, dengan saq tame Islam. Nun ndeqn wajib mitrah lamun tame Islam baruq setelah dia memeluk Islam, setelah terbenamnya matahari. Wala tasqutu bima yahdutsu ba'dahu min nahwi mautin. Nggih. Dan wala tasqutu bima yahdutsu, dan tidak gugur kewajiban zakat fitrahnya, bima yahdutsu ba'dahu, karena sebab apa yang baru terjadi. Ndeqn gugur, nggih, ndeqn gugur fitrah. Nah, nike min nahwi mautin. Ndeqn gugur kewajiban fitrah sami jamaah bagi dengan saq taon meninggal setelah terbenamnya matahari. Deme ninggas buke atau kenyeken bismillah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ni ngebang magrib malem tanggal 1 Syawal. Nggih, bismillah, ni demaq kaiq seteguk, demaq kurme, berembe jage tadah kementul siq tolang kurme, muq langsung sepi. Tecek-kecek mati, wajib fitrah, tidak gugur kefitrahannya itu. Nggih. Nah, ndeqn gugur fitrah. Nah, ndeqn gugur fitrah bagi dengan baruq nu. Nggih. Wa thalaqin, orang yang ditalak dengan haq teseang. Ni bapak-bapak ni. Mudah-mudahan anda araq leq niki. Dengan seang seninen wah bebuke. Deme ninggas buke, berembe jage tadahan. Ribut. Nggih. Nggih, ribut mau peseang jari. Maka wajib ndeqn gugur semamen seno yaq fitrahan senine. Sekalipun sudah ditalak. Laguq teteseang adalah lamun wah serep juluq, masih bapak ni wajib fitrahan pelungguh. Lamun dengan nine no teseang setelah serep juluq. Laguq goyo naq lalo pikir hamen-meno no dengan nu nyeken besiaq kari naq lalo pikir hamen-meno. Paham ibu no? No hukum. Nggih. Nah, nu wajib sai fitrahan jari nine baruq no adalah semame. Jadi tidak gugur walau bainan, sekalipun talak bain. Sayang talak telu bapak ibu no. Nah, sekalipun talak telu baruq, lamun serep jelo taon jaq, maka berkewajiban suaminya yaq fitrahan seninen haq baruq. Tidak gugur kewajiban semamen yaq fitrahan seninen. Lamun teseang baruq setelah masuk waktu maghrib tanggal 1 Syawal. Paham? Nah, nggih. Nah, nike waktu wajib haq baruq nu. Terus saq kedue, waktu fadilatin. Baruq sampun, Pak. Waktu fadilah. Yaumul Idi ba'da tulu'il fajri wa qabla sholatil Id wal afdalu ba'da sholatil fajr. Waktu fadilah, waktu saq tetanjuran. Yaumul Id, jelo hari raya. Ie taoq waktu fadilah. Ba'da tulu'il fajri, demen wah terbit pajar. Wa qabla sholatil Id, sebelum laksana sembahyang hari raya. Wal afdalu ba'da sholatil fajri adalah paling adalah waktu boleh elen mulai tame tanggal 1 Ramadan. Umpamen, demen malem tanggal 1 teraweh pertame nike, muq kebetulan kelueq anaken maraq itungan tasbih. Nggih, hak 30. Nggih, kelueq anaken yunin bapaqan semamen, maeh yat ketengan bejuluq bayar zekat, tunin mulai leq malem nani, tiap malem atau atungan, nggih. Tiap malem jangke 30 malem. Muq demen teraweh malem pertame, mun bentek, anuun, nggih, fitrahan. Isiq no, isiq ibu no jauq fitrahan. Kanggo ndeq boleh. Nggih, ie waktun boleh itu. Mulai tame tanggal 1 Ramadan. Demen wah tebayahan, berkisar tanggal 15 Ramadan, mate. Demen malem tanggal 15 Ramadan, meninggal dunia. Muq terus maka fitrah saq oneq pesugul leq tanggal 1, gugur sami jamaah, ndeq tetung kanggon lakuqun malik isiq dengan wah bebe ngeno. Lamum semel. Lamum semel. Anu, mate, nah, nah, kawak fitrahan, numu terus, mun nani yak lakon, nah, dua ndeqman wajib bayar fitrah, unin, numu sedekah biase, muq yak baitan malik. Hukum yak lalo bait malik, niki kalau ditanya hukumnya, boleh. Laguq masalah pelungguh, mum semel. Berembe rue maq lalo penyoh, tak laku-laku wah 15 jelo. Nah, saq mule jaq yat romboq jaq yen nggih. Yat romane pira no ndeqman wajib zekat, muq tame jok sedekah, ha muq katongam tanggal 1 Ramadan pira, muq nani yak romboq ni. Nah, no nggih. Nah, jaguq lamun ketuan hukum, boleh enggak diambil? Boleh. Nggih, nah niki kembali jok pelungguh, lamun semel baru. Nah, nggih, itu waktu boleh. Dari tanggal 1 sampai malam hari pagi subuh itu. Nah, iye leq mulai pesugul zekat, zakat fitrah, no, leq tanggal 1. Saq ke terakhir, keempat, kelime, waktu karahatin. Waktu makruh. Ta'khiruha an shalatil Id ila ghurubis syams. Waktu makruh. Makruh dengan pesugul fitrahan. Mun akhiran bayar fitrahan sampai sembahyang Id, sampai ndeqman serap jelo leq tanggal 1 Syawal. Lamun bait leq hadis Nabi, sai-sai pesugul fitrahan, lamun wah liwat sembahyang hari raya, terekeng sedekah biase. Muq bagi dengan niki, mun akhiran bayar fitrahan, sampai liwat sembahyang hari raya sendeqman serap jelo leq tanggal 1 Syawal. Hukumnya itu makruh. Illa li maslahatin. Kecuali araq maslahat. Kantidhari qaribin au faqirin soleh. Ndeqn, napi aran ndeqn tame hukum makruh lamun araq perkare sebab. Contoh, araq munantih keluarge deketan saq biase terimaq fitrah, saq berhak terimaq fitrah, saq berhak terimaq zekatan. Mun tunggu-tunggu, biase dateng inggas magrib tanggal 1 Syawal. Laguq magrib tanti ndaraq, isak tanti ndaraq, ndeqn mele pesugul jok lain, mun antih saq biase nebeng, saq wajib terimaq fitrah baruq, maka dateng wah inggas hari raye ton monyan. Muq iye ton nebeng fitrahan baruq, dihitung fitrah gugur makruhnya. Paham? Buatan terjadi maraq atau, napi baruq, au faqirin soleh. Araq jaq dengan pakir leq deket balen, laguq ndeqn pacu. Bejigar, sembayang langah, bejumat ndeq. Papah due kali Jumat, ndeqn bejumat, parah pas tekene munapik, ketelun bejumat. Lemaq malik kene ndeq bejumat, jarang ibadah. Nggih. Kadang-kadang iniqn milu bowos. Iniqn milu, kadang-kadang iniqn lalo milu botoh. Iniqn lalo milu jari bombong-bombong manok tu betaroq betaji. Laguq pakir ni, muq ternyate araq dengan jaoq pakir yang soleh, pacu, rajin ngaji. Nggih, bilang pengajian lumbar, pakir yang soleh tadi. Muq ie menantih. Jangke liwat hari raya Idul Fitri, pas demen asar tanggal 1 Syawal, ye taun dateng pakir saq soleh baruq gugur makruh sah fitrah pelungguh. Paham? No, buat terjadi maraq baruq, mbe lebih utame, utamean saq jaoq muq pacu soleh baruq. Timaqan araq tu leq deket pakir laguq ndeqn ibadah, ndeqn pacu. Jangke ngantih, biase no Isaq dateng, laguq ndaraq. Muq tau-tau inggas sembahyang asar ton dateng. Tanggal 1 sa, gugur makruhnya, pelungguh tetep tetung sudah bayar fitrah. Lamun demi kemaslahatan haq baruq. Nggih, paham? Saq terakhir, waktu hurmatin, waktu haram. Haram men bayah fitrah, bedose. Piran nike? Ta'khiruha an yaumil aid illa li udhrin. Mun bayah fitrahan, nggih, dengan niki liwat tanggal 1 Syawal. Ayan tame serep jelo tanggal 2 Syawal. Ye ton bayahan. Maka no jaq bedose. Dose illa li udhrin, kecuali araq uzur. Piran te uzur? Fayajuzu ta'khir, boleh mengakhirkan zakat fitrahnya sampai tame serep jelo tanggal 2 Syawal, wa takunu qadaan, terekeng kadaq fitrah. Biduni ismin, ndeqn bedose lamun araq uzur. Ha, nggih, biduni ismin, dia tidak berdosa lamun araq uzur. Sai nike? Ka'allam yahdur maluhu. Jangke malem hari raye ndeqman bedoe beras yan fitrahan. Demen tanggal 1 Syawal inggas hari raye, ndeqman araq beras ye sinaq mitrah. Pas demen magrib tanggal 2 Syawal, ye ton araq beras. To ton pesogol fitrahan, ye teparan aran wa takunu qadaan. Ye ton qada fitrah, gugur haram, sah fitrah pelungguh. Uzur saq baruq, laguq insyaallah ndeq naraq ya jangke ya. Jangke ndeq bedoe maraq baruq mun laeq-laeqan sang mase-mase penapiaran sulit zaman laeq jaq iniqin Bapak Ibu. Laguq niki tebahas ulama adit jari ilmu buat ya terjadi. Lamun uzur sebab baruq nike jaq biduni ismin, dia tidak berdosa. Pesogol fitrah sekalipun tame tanggal 2 sa. Au walam yajid, au walam yajidil mustahiqqa laha. Atau dengan niki ndeqn bedoe, ndeqn araq dengan saq yaq berhak terimaq fitrah. Nggih, haq baluq dengan saq berhak yaq terimaq, muq eleq gubuk nike mesaqan. Mendeqman. Muq sementare saq lain nu sugih-sugih doang. Ie kancen bebale, saq ndeqn araq terimaq fitrah, saq ndeq wajib terimaq fitrah. Marantan beliau baruq no, nggih, wah tebahasa. Mun ndeqn araq, nah ni dengan ni, mun ngantih mbe lengkaq boyaq dengan saq wajib terimaq fitrah ni. Ndeqn araq mun dait awalam yajidil mustahiqqa laha. Ndeqn araq dengan terimaq fitrah leq gubuk, nu sugih doang. Ngelening-ngelening ndeqn araq makaq-makaq ton daiten, wah serep jelo tanggal 2 Syawal. Tu ton mitrah gugur keharamannya biduni ismin, ndeqn bedose, ie jari uzur. Paham? Paham, Ibu-ibu? Ah, nggih, mun paham jaq, tin wah entahat. Nggih. Nggih. Nah, jami jamaah yang kami muliakan dan hormati, Mu tiang niki yat tutup pengajian selama bulan Sawal siq yat zikir yat nyeribu lemaq jelo Rebo jam 11. Laguq ye saq nikman tunasin beliau, Tuan Guru, nggih, mudah-mudahan saq bau mana-mana 15 menit, ya ampun, nak lumbar ojok ke badeq-badeq aja. Nike mujur tak jadwal, mau jelo Rebo beliau Tuan Guru Haji Lalu Supardan Holil, nike makrib biasa mau Rebo kelemaq. Laguq mulai jam 11, Ibu. Nggih, jelo Rebo nike tiring Bapak Tuan Guru Haji Maskanah, terus insyaallah mangkin tunasin beliau, isi tak tutup pengajian saq nike leq Balung Adang, jelo Rebo adalah zikir syafaah. Yat ngiring nyeribu. Muq maraq pengumuman saq uiq Ibu jelo Kemis, alhamdulillah. Begaq jaq hadir jamaah deriki araq tejuaq tuaq lapu endah malam saq nyelang. Nggih, so cerigen. Nggih. Nggih. Nah, niki ye tesatu jamaah nggih, tedaran siq Tuan Guru, pera niki leq Bodak, terus lueq je kancet. Alhamdulillah, Ibu. Nggih, sekitar dua sador kodeq-kodeq nike. Ye mauq taran dua anuq sogon kadu. Nggih. Nah, muq mauq muq jauq, sekitar bau tisiq masih sisen saq lebih botol leq malem nike karing 36 botol. Nggih, nah, maraq biase, maraq eleq laeq, eleq 10, eleq laeq tiap taun nike, nggih, tegenti ajin teloq, tegenti ajin botol, nggih, 25.000. Jari, 1.000 hajat berkah Ramadan, berkah Al-Qur'an. Nggih, minyak niki mut jelang, alhamdulillah, iring beliau-beliau tiap sekali dalam setahun. Nggih, eleq bulan Ramadan doang. Nah, mangkin pelungguh saq berhajat kayun jari oat, hajat niatan jari oat setahun. Nggih, lemaq bejelang malik lamun lebih, nggih. Ha, leq bulan Ramadan. Mudah-mudahan sehat, panjang umur, nggih. Mangkin pelungguh sisaq kayun, mangkin panitia pengajian turun jok pelungguh, masih sisen, wi, terakhir botol ndeqman pesan, Mas. Masih jamaah Bontung Sapah Batu Jangki ndeqman. Baruq pesan botol malik karing satak, laguq ndeqman araq jawaban. Nggih, wi niki sekitar satakan wi niki botol, laguq alhamdulillah malem niki doang bih. Niki ngisi tulang ni wi 100, 300 jari. Nggih, saq wi malem nyeket bejelang jaq gading teloq doang. Ye anu, ye jauq botol. Araq saq jauq botol ABC. Nggih, mun paran minyak goreng, badeq uning. Mun ngeleleq doang, nggih, semal cengak aja botol minyak ABC. Nggih. Ah, dengan waktu siapahan, nggih. Ah, waktu siapa? Niki, alhamdulillah sami jamaah. Nggih, alhamdulillah niki, nggih, terus lanjutan pengariq-ariq atau pengadeq-adeq dari Al-Maghfuru Lahu Tuan Guru. Nggih, saq terus, napiran niki, lah, kegiatan baruq jari ke manfaat ojok tiang pelungguh sami, insyaallah. Nggih. Nah, niki sami jamaah, mangkin pelungguh sise niki saq wi tisiq 100 niki sise karing 36 botol. Ya, nggih, muq niki selawat maratur kawi adalah 25.000. Mudah-mudahan niki semua manfaat dari pengajian baruq dari awal sampai tiang baruq buka masalah zakat fitrah. Mudah-mudahan jadi ilmu saq barokah dari penyusun, dari pengarang kitab niki leq tiang pelungguh. Mungkin sekadar niki sami jamaah, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.